Kembara Cil Channel. Yes. Asik. Nah, itu dia. Subscribe, lonceng, like. Terus share, bagikan ke kawan-kawan. Aduh, mantap, sip. Apo caritonyo? Urang tu tadi minta maaf. Sajo barado, iko lagi jalan longsor ketek pulo, ndak masuak dek oto sabananyo ro, dek roda gadang, oto gadang. Jadi, di jalan longsor ko oto balewat juo. Jadi, di tibo di patangahan, kironyo tasanak, ndak lewat lah. Jadi, terkendala kasadonyo di siko. Baiak oto-oto nan lain, Honda, sagalonyo di siko lagi tasanak bana di jalan buntu. Siko. Jadi, di siko longsor tajadi di Simpang Tigo Durian Gagak alah cukup lamo. Jadi, di sampiang tu, oto gadang lewat, yaitu oto buso. Sabananyo ndak bisa pantas masuak lewat, nah. Karano apo? Talang dek kambia jo apo, jalan lokasi lewat jalan tu sampik, ketek. Jadi, di sampiang tu alah dilarang, ruponyo, iyolah, kato tadi, batampuah juo, kironyo tasanak jadinyo. Jadi, di sampiang itu tu, warga lah antrian, nama yang bawa Honda, oto, lah antrian, ndak bisa pulo lewat, dah terkendala kasadonyo. Jadi, baalah solusi untuk berikutnyo. Itulah sasamo kito mano siko. Pajak aja, Bang. Habis minyak dia, nah. Ya, udah, cuman. Jadi, dicubolah untuak mairiak oto tu. Mudah-mudahan bisa kalua. Untuak mambantu. Mudah-mudahan bisa kalua untuak diri dulu tu. Bewang makan itu. Oto Grand Max ni baliak, liak. Itu si lepau gitu, ndak impiak tu, beli nak ka sakang itu. Sayo.